Der dat maachen. Merci. A mer giffen dann zum Volet nohalteg Entwécklung iwwergoen. An éischten ageschriwwene Riedner ass den Här Marco Schank. Här Schank, Dir hutt d'Wuert. Här President, Dir Dammen an Dir Hären, am August d'lescht Joer gouf bekannt, dat no engem breeden Meenungsaustausch déi 4 iwwerschaffte Plans sectoriels am Hierscht 2016, also dëst Joer, giffen eng zweete Kéier op den Instanzewee geschéckt ginn. An deemools huet d'Regierung och verlaude geloss, dat de Ministerrof géif mat engem iwwerschafften Entworf fir d'Landesplanungsgesetz befaasst ginn. An ech hunn an enger Zeitung nogelies, dat dat eigentlech fir den Hierscht 2015 geplangt geweecht wier. Meng éischt Fro, Steet de Kalenner nach fir de Plan sector, fir déi 4 Plans sectoriels dësen Hierscht op den Instanzewee ze schécken, well jo virdrun d'Landesplanungsgesetz soll oder muss gestëmmt respektiv wollt ech froen, wéi wäit d'Aarbechten da fortgeschratt sinn. Virun 3, 4 Woche krute mer d'Konklusioune vun der Table ronde vum 15 Juni 2015 mam Thema Lëtzebuerg zesummen entwéckelen an der zoustänneger Kommissioun presentéiert. An de Landesplanungsminister huet deemools och gesot, dat Réischt dann d'Planungssécherheet entsteet, wann déi 4 Plans sectoriels giffe virleien. Ech wollt do just ee Sujet erausgräifen aus Zäitgrënn, an dat ass deen, deen äis als Fraktioun ganz wichteg ass, dat ass dee vun der regionaler Approche. Well eng Konklusioun aus der Table ronde war déi, fir déi regional Approche méi staark an effikass ze strukturéieren. Eng Approche, wou d'Landesplanung d'Objektiver giff fixéieren, mat der Mise en place vu Kritären, vu Reegelen an engem Kalenner, dëst natierlech, dat d'Gemengen awer och dann fir d'Projeten Zäit hätten, mat hiren Nopeschgemengen déi selwecht ëmzesetzen, Stéchwuert Konventiounsgebidder, Naturparken, Syndicats à vocation multiple. Jidderee weess, regional Kooperatioun ass d'Viraussetzung fir d'Ëmsetzung vun de Prinzipie vun enger nohalteger Landesplanung. Allerdéngs kritt een d'Gemengen och nëmmen an d'Boot, wann ee finanziell Attraiten offréiert, beispillsweis déi al Iddi vum Fonds régional oder eng Upassung vu staatleche Subventiounen, respektiv e Mechanissem vun de Gemengefinanze fir. Dat steet och an deem selwechte Papeier, dee mer presentéiert kruten. Meng Fro, Ginn et hei Iwwerleeunge fir regional Entwécklung an Zesummenaarbecht en vue vun enger regionaler Wäertschöpfung verstäerkt ze strukturéieren, dëst an enker Kooperatioun mat de Forces vives vun enger Regioun, mat de Biergerinnen a Bierger vun deene Géigenden, wou da regional Entwécklung passéiert? Sou Plattformen hu beispillsweis an den Naturparke gewisen, wéi een den Know-how vun deem Eenzele kënn notzen, fir positiv virun ze kommen. Duerfir meng Fro, Gëtt et hei eng konkret Planung am zoustännege Ministère? Här President, vun der Landesplanung ass et kee ganz grousse Schrëtt bei de Wunnengsbau. An ech wollt ganz am Ufank domat ufänken, fir ze soen, dat de Premier Recht huet, wann e seet, de Logement ass a bleift ee vun deene wichtigste Chantieren. Am Regierungsprogramm virun zwee an engem hallwe Joer goufe vun der Regierung jo eng Partie Moossname fir de Logement ugekënnegt an och an dësem État de la Nation huet de Premier un eng déi eng déi aner erënnert. A mir gi selbstverständlech dovunner aus, dat de Logementsminister am Gaang ass un deene proposéierten Initiativen a Mesuren ze schaffen. Allerdéngs ass et schwéier fir déi eng fir fir ofzehaken, well een ausser dem Mietzuschuss, zumindest op legislativem Plang, bis elo an der Hallschent nom Untritt vun der Regierung eigentlech als eenzege Projet ka kucken. Dëse Projet gouf jo och bekanntlech vun der Virgängerregierung nach ausgeschafft, ass awer och vun der Majoritéit dono ugepasst Ginn. A gëscht huet de Fraktiounschef vun der DP, den Eugène Berger, och begréisst, d'Aféierung vum Mietzuschuss begréisst. Ech erlabe mer awer ze soen, wéi ech 2013, ech mengen et war am Januar, de Projet presentéiert hunn an der Kommissioun, du war de Kolleeg Eugène Berger nach net grad esou begeeschtert, fir et emol fein auszedrécken. Ech héieren nach virum Mikro vun 100,7 oder rtl sich opreegen. Mee et kann ee jo do bäiléieren, dat éiert ee jo dann éischter. Dann wollt ech nach ee Saz erausgräifen, deen de Premier virgëscht gesot huet. En huet gesot, E Paradigmewiessel ass de Fait, dass d'Regierung massiv. an d'Offer investéiert. Hei wëll ech awer soen, datt déi Approche esou nei nit ass, well och scho Schwaarz-Rout virdrun, besonnesch iwwert de Wee a mat Hëllef vun de Gemengen, an ech gesinn den heitegen Inneminister do sëtzen, mir hunn zweemol den Tour gemeet, mir hu vill Efforte gemeet vis-à-vis vun de Gemengen, deemools hien nach als Syvicol-President, fir mat och de Promoteurs publics insgesamt massiv d'Offer eropzesetzen. Ech erënneren och un eng un eng Initiativ, déi mer deemools ugeduecht hunn, dat ass déi vun de Projets d'envergure, fir déi och wierklech capabel sënn, fir relativ séier vill Wunnengen ze schafen, dat am Kader vum PSL oder och eventuell dovunner lassgeléist, fir séier vill Bauland ze kréien. An de Kolleeg Marc Lies hat och virun, ech menge virun engem Joer nogefrot, deemools nach bei der Ministesch, wéi et mat de Projets d'envergure géif virugoen. Deemools krut en als Äntwert, de Ministère wier am Gaang mat der Analys vun de kommunalen Avisen an den Alternativvirschléi. An duerfir och meng Fro, wéi et dann och hei virugeet. Dann vläicht och fir eppes zur Ëmsetzung vum Baulückeprogramm ze soen, Dat ass och en Dossier, dee jo net einfach ass. Do si mer, denken ech, nach wäit ewech, well iwwer 90 Prozent vun deene Baulücke jo a privater Hand sinn. De Premier huet virgëscht gesot, de Logementsminister wier am Gaang, e Programm auszeschaffen, fir do virunzekommen, fir dëse Blocage, mengen ech, huet en sech ausgedréckt. An et wier sécher interessant, fir och do éischt Piste gewuer ze ginn. Ganz dacks ginn och d'Baulandverträg als Geheimwaff an d'Feld gefouert. A scho viru bal engem Jor huet et aus dem Ministère geheescht, den Interieur giff dorunner schaffen. Ech wollt deemno och den zoustänneg Minister froen, wéini dëse Projet sprochräif ass, respektiv wéini dat dee Projet viraussiichtlech deposéiert giff ginn. Da wollt ech nach un e Gesetzesprojet vun der viregter Regierung erënnern, deen an der Tëschenzäit vum Rôle erofgeholl gouf vun der Majoritéit an deen d'Adersiwwenzeger Gesetz, dat heescht dat vun den Aiden, den Aide au logement soll iwwerschaffen, virun allem a Richtung méi nohaltegem Wunnen. An amplaz vun dësem Projet de loi gouf deemools och nach vun der Ministesch, der Madame Nagel, ugekënnegt, d'Wunnengshëllefen giffen insgesamt op de Leescht geholl ginn. An hei beispillsweis amplaz vun deem deemolegen ugeduechte Prêt à taux zéro, fir géint d'Energieaarmut virzegoen, giff d'Klimabank kommen. Wann dat sollt esou geschéien, dann ass dat fir all Betraffe gutt, soen ech mol, wann et dann endlech esouwäit wier, well déi Iddi vun der Klimabank, dat ass jo och nach eng Kéier gesot gi virun zwéin Deeg, erënnert eis awer e bëssen un d'Monster vu Loch Ness. Mir schwätze scho esou laang dovun, ech hoffen dat eppes passéiert. An meng lescht Informatioun ass déi, datt am Finanzministère um Projet geschafft gëtt. An ech wollt och do froen, wéini dat et dann esouwäit ass. Dann nach Stéchwuert nohalteg Wunnen. Zwou Initiative vu Schwaarz-Rout an der leschter Legislatur hunn an dësem Zesummenhang e positiven Impakt gehat, mengen ech. Engersäits déi etappeweis Ëmsetzung vun der Wärmeschutzverordnung bis bei bis zum Passivhaus ab Januar 2017 engersäits an och de Klimapakt. Wann ech d'Ministesch richtig am Ouer hunn, hat se gesot, datt an der Tëschenzäit 101 Gemenge mat vill Engagement a Kreativitéit och par rapport zu de Privathaiser d'CO2-Emissioune reduzéieren, wat sécher eng gutt Saach ass. Da wollt ech nach bei d'Reform vun der Grondsteier kommen, déi jo och Bestanddeel vum Regierungsprogramm war. Dës Reform soll jo méi fundamental ginn, wéi einfach d'Ännerung vun den Hebesätz. Dat kënnen d'Gemengen jo elo schonn maachen, mee zum Beispill d'Bewäertungsbasis un d'Zäit upassen. A meng Fro deemno, Gëtt et e Kalenner fir d'Ëmsetzung vun der geplangter Reform vun der Grondsteier? E Fazit, well ech wierklech net vill Zäit hunn, Un enger Partie Mesuren am Logement ginn jo gëtt geschafft. An äis interesséiert natierlech, wéi insgesamt de Kalenner vun deene selwechten ausgesinn. Ech géif och verstoen, wann een net op alles herno kéint äntwerten, wou mer natierlech frou driwwer waren, mee da soll een eng Kéier an der Kommissioun vläicht drop zeréckkommen. Fir eis als Fraktioun awer net dem Virworf auszesetzen, mir géifen hätten net selwer Virschléi an deem Kontext, wëll ech drop hiweisen, datt de Kolleeg Marc Lies viru Kuerzem och eng 12 Punkten, eng 12 Propose gemeet huet am Numm vun eiser Fraktioun, wéi zum Beispill Mietspiegel, d'Quota vu Sozialwunnengen, d'Schafe vun enger nationaler Wunnengsbaugesellschaft, regelméisseg Notze vum Remembrement urbain, d'Kreatioun vu Boarding Houses, d'Baurecht vereinfachen an och nach anerer. Här President, erlaabt mer nach kuerz ee Wuert zur Mobilitéit. D'Feststellung vum Premier, dat ëmmer méi Leit mam Zuch fueren, well et zu wesentleche Verbesserunge kënnt, dëst a Verbindung, en huet virun allem och de Pont Rouge genannt gehat, dat stëmmt selbstverständlech, an do huet och de Virgänger vum Minister Bausch, de Claude Wiseler, jo och een net onwesentlechen Undeel drun. A well ech d'Zäit net hunn, fir eenzel Projeten am öffentlichen Transport hei ze ernimmen, déi mir begréissen, déi mer an der Vergaangenheet och op d'Schinn gesat hunn, ech erënneren un den Tram, deen och nach op de Claude Wiseler zrëckgeet, wollt ech awer och zwou Froen stellen, well ech weess, dat de Minister an engem Interview och eng Kéier gesot huet elo viru Kuerzem, dat et kee Widdersproch ass, datt ee grénge Minister Stroosse baut, hunn ech zwou Froen zum Stroossebau. Éischtens, wéi ass, wou ass de Projet vun der Dräispuregkeet op der A3 drun, respektiv wou ass de Projet vun der Busspuer op der, de Planung vun der Busspuer op der A4 drun? Da wollt ech och nach eng Kéier kuerz op d'Sécherheet vum öffentlichen Transport zréckkommen, well dat e bëssen mäin Dada ass, d'öffentlichen, d'Sécherheet op de Garen, an den Zich an de Busser, eng Propos, déi jo scho méi laang vun den Transportgewerkschaften, besonnesch dem Syprolux, jo prekoniséiert gëtt. Am Juni d'lescht Joer hat de Minister Bausch eng Initiativ do geholl. En hat déi concernéiert Acteure convoquéiert, fir eng éischt, fir eng éischte Projet pilote ze maachen. Fir d'Kreatioun vun enger Unité spéciale, also enger Police des transports. Vir kuerzem huet de Policeminister mer awer geäntwert, dat e keng Leit hätt fir dat ze maachen. En huet net gesot, d'Iddi wier net gutt, mee awer och nit, dat hie géif Leit iergendwann zur Verfügung stellen fir esou eng Unitéit. Dofir wollt ech do nofroen, well mengen Informatiounen no ass d'Direktioun vun der Police net begeeschtert fir esou eng Unitéit. A mir ënnerstëtzen awer op jidde Fall de Minister Bausch an där Démarche. Well ech mengen, datt dat eppes och e wesentleche Punkt ass fir den öffentlichen Transport. Här President, ech wollt aus Zäitgrënn elo ophalen, ouni awer mäi Ceterum censeo lasszeginn. Dir wësst, wat elo kënnt. Ech sinn der Meenung, datt d'Atomkraaftwierker an der eiser Noperschaft missten zougemeet ginn. Wann nämlech, voilà, do freeën ech mech och driwwer, wann nämlech mar e groussen Accident geschitt, da kënne mir äis och den État de la nation an Zukunft spueren. An an deem Kontext wollt ech och dann zum Schluss soen, datt ech fannen, datt d'Regierung keng esou eng schlecht Figur an deem Dossier nucléaire mécht. An ech wëll awer och soen, datt déi viregt Regierung e keng schlecht Figur gemeet huet, well ech erënnere mech, datt mer zu dräi Ministeren, mam Gesondheetsminister deemools, deen hei hannenu mer sëtzt, haut als President vun der Chamber, de Fransouse kloer gemeet hunn, wat eis Meenung ass. A mir ware viru Kuerzem dann dëst Joer och mam Camille Gira als Statssekretär zu Bréissel. Dann ee leschte Saz, Ech sinn awer och gespaant op dee gemeinsame Projet fir alternativ Energienotzung, länneriwwergräifend, deen de Premier och nach eng Kéier widderholl huet elo am État de la nation a wou aus dem Ausland scho, besonnesch vun der Energieministesch Evelyne Lemke aus Rheinland-Pfalz, d'Begeeschterung jo sech ferm a Grenze gehal hunn. An ech denken, datt mer an der Kommissioun dozou wäerten Äntwerte kréien. Merci. Merci och dem Här.